Molweni kwaXhosa Predictors balaleli nani bathandi beXhosa Predictors namhlanje ke sawuthi qaba njengamafu singaphosanga maseko. Sizawuqala ngeEngland Championship league encane eEngland. Sawuthi nansi match yeWest Brom idlala neNorwich phayana ke kuba yi-tight game. So ke phayana sawuthi over 0.5 1 goal wonele phana. Then ke siye pha ku-PSL, South African PSL phana sigoda amaZulu nesikhukhune. Isikhukhune siyayazi basindawoni, and then sona siyaba siphefuma ndawoni currently. So ke ngoku sizayifaka isikhukhune plus draw, i-away plus draw ke la game. Then ke siye pha kwi-German Bundesliga. Kwi-German Bundesliga we've got iSchalke neWerder Bremen phayana ke sawuthi BTS and over 2.5 because phayana kuyakorwa eGerman nakudlala. Then ke ngoku siye Italy Serie A, we've got iTorino neAtalanta. iTorino sesiqonda mos ukuthi noko iperforme better ngoku kuneAtalanta currently, but ke kuba ngoku sawuthi home or draw. And then siye pha kuSpain La Liga. eSpain we've got iBarcelona idlala neReal Betis phayana ke kuba ke iBarcelona number 1, and then ishiya ngo11 points iReal Madrid. So ke ayitrusteki ncam kodwa ke sawuthi home or away and over 1.5. Siqede siye ku-CAF Champions League. We've got two giants as a Champions League, iRaja Casablanca neLenduza ne-Al Ahly. Siyayazi Al Ahly is the number 1 club in Africa, and then say already no 2 goals lead. So ke ngoku yona sayinika i-advantage kuba ke seyilida noko already seyinida ndi 1 goal. Isawuthi ke phana away plus draw. And then sidlule siye ePortugal. We've got iGil Vicente neBenfica. iBenfica yitim enkulu kayona pha ePortugal, number 1, and then ke ifuna uprova ipoint. So ke sizayinika iwin.